Manyaŋ, cɔk arɛɛt ku deŋ bɔc thiëëk, Manyaŋ Mabiɛc. Wun ë ɣer cök, karou Makuëi nɔm ë dhuɔɔr baai, yek ë wïc amath, duk ë jam yen. Tiŋ acɔr cï kuɛi, ɣɔn acän ënɔɔn, cï tiŋ yen ë meth ya Wun ë ɣer cök, karou Makuëi nɔm ë dhuɔɔr baai, yek ë wïc amath, duk ë jam yen. Wun ë Manyaŋ, cɔk arɛɛt ku deŋ bɔc thiëëk, Manyaŋ Mabiɛc. Wun ë ɣer cök, karou Makuëi nɔm ë dhuɔɔr baai, yek ë wïc amath, duk ë jam yen. Ala ku kɔŋ ë wɔ ye röök ya ku nyïïr kuɔ ka ke bänydït ka tïŋ kë lueth wën akɔ̈u, tëŋ kuɛ̈t aa röt thiaak. Wun ë ɣer cök, karou Makuëi nɔm ë dhuɔɔr baai, yek ë wïc amath, duk ë jam yen. Pan ë man tueŋ yen ke wun diktor Akan Agany, Akam Ayam Akuɔl Kuriaŋ Agany, ku Macar Deŋdït, Mabian Agany, Garaŋ Wicol ku Komeren Majir, tueŋ acï ya du ciëët. Kuan ë röök ya, ku yïk cieŋ cieŋ määth, ku yïk meel cieŋ piɛth, mandït ë liu abäny Agany Aguto, ka bï Nhialic ka ke ya cä lok thɔc, kuan nɔŋ amït ë guɔ, ayen ë guɔ rɔ̈m ka cï thoŋ ë wɛ̈k nuɛɛr, amanɔm cï tim anyïdï, kuan ë dhiëëth ë bäny rïïc, cï jɔn arɔn Majir Gäi. Kuan ë röök ya, ku yïk cieŋ cieŋ määth, ku yïk meel cieŋ piɛth, mandït ë liu abäny Agany Aguto, ka bï Nhialic ka ke ya cä lok thɔc, kuan nɔŋ amït ë guɔ, ayen ë guɔ rɔ̈m ka cï thoŋ ë wɛ̈k nuɛɛr, amanɔm cï tim anyïdï, kuan ë dhiëëth ë bäny rïïc, cï jɔn arɔn Majir Gäi. Kuan ë röök ya, ku yïk cieŋ cieŋ määth, ku yïk meel cieŋ piɛth, mandït ë liu abäny Agany Aguto, ka bï Nhialic ka ke ya cä lok thɔc, kuan nɔŋ amït ë guɔ, ayen ë guɔ rɔ̈m ka cï thoŋ ë wɛ̈k nuɛɛr. Ye kënë ye juɔ̈ɔ̈r kɔ̈k në buɔɔr kuɔ yiic. Ayï kënë anyï lueel wɔ thok ke pan anyï dï kënë kol ma kuac kuɔn dhiaŋ adiel lɔɔr abï lɔɔr piaŋ. Kënë dï mi nyan wäär ë lɔ gɔ̈k. Ayï kënë anyï lueel wɔ thok ke pan anyï dï kënë kol ma kuac kuɔn dhiaŋ adiel lɔɔr abï lɔɔr piaŋ. Kënë dï mi nyan wäär ë lɔ gɔ̈k. Rin ku wun ku Wää ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kë yan ë din ë tääu ë nyan piɛth ëkën. Ë lɔ ke ye meth, cï man ye cïn ye lueel. Ku acie piɔ̈u adɛɛk akën bɛ lɔ ŋën raanden dɛ. Raanden ɣɔn jël Africa kënë yen, yen ke lɔ tɛm kënë yen. So, man nyan ke yïn ca leec rin ke Wun ku Wää ku Jɔŋdït Lajik. Amen. A rin ke paanduɔ̈n ka ca ke lɔ thiëëk ke ku rin ke pan nɛ̈ɛ̈rduɔ̈n ku jɔl a dhïn cïn yï dhiëëth rin ku baba dunin. Na ca la jäl, ë ka ye kuën moor, ku moor akën jäl. Na ca la cïn piɔ̈u, ka ye kuën wuur, ku wuur ë nyic, ë mac baai. So yen, yïn nyan piɛth ba leec, ku yïn nyan piɛth yïn cï Makuac acï thiaak. Ku moc acïn mony piɛth, ku ka cïn mony rac athöŋ ëbɛ̈n, ku ke tör lueth ëbɛ̈n ë kɔɔr ënë. Ë ka pïïr apiɛth, ë anɔŋ kënë, ku anɔŋ kënë, ku anɔŋ kënë, ka jël yïn jël aleu, lakin ee yïn ka riëëk, acie piɛth, ee yïn ka le riɔ̈ɔ̈k. Piɔ̈ndun cïn lɔ, ku lɔ tɔ̈ piɛth, en ka cï diöör ë nɔm kuööt tënë diöör Makuac, ku tënou, ku jël a paanduɔ̈n ë dhil riëëc thïn. Kɔckuɔn aa cath ke lääu, yïn kën cuk la geer. So yïn, yïn ca leec arëët, ku Nhialic paan nhial aca leec. Diäär ke paandu, yïk marurku, ayïk wäär rikun ke ber ke lɔ̈k thiaak cï cök wäär. Ku acie na rin cï dhuɛɛc wäär ke kɔc cï ke bɛ thiaak, ke rin cï ke thiaak kenë yïn. Na wäär kënë dhuɛɛc, ke yïn cï piɔ̈ndu aca la looi. Piɔ̈u ka yen ka ye muk. Ku piɔ̈u, na kënë cï wooc, ke yïn ka ya dhɛ̈m. Na ca yï cï wooc, ke yïn cia dhɛ̈m. Acie piɛth ë guɔ̈p yen ye bɛ luui, ë run ë piɛth ë piɔ̈u. Piɛth ë guɔ̈p acï röör kɔc aa riɔ̈ɔ̈k. Ku na cï riɔ̈ɔ̈k, ke ka paandun kuɔ̈r wei, ku ka të cie yï thïn, cak yïn adï ka cï kuɔ̈r wei ëbɛ̈n. So kë cïn akɔ̈c ë cök yiic, yen ka ya lɛc diëk kënë. Aca nïïm lec, Nhialic paan nhial cï bɛ tɛ̈m ba kɔ̈u, aba bɛ bɛ̈n, aba kuɛɛt, aba ke bï yök. Yïn bï jäl daai, yïn ee kën daai ɣɔn. Man, kë cïn yï loor, ë ba jäl nyic ye ŋa kënë, ku ye ŋa kënë, ku ye ŋa kënë, yïn cït kë yïn ben thiaak në yeköölë. Maröörku aa röt ŋuɔm, diäär mocku aa röt ŋuɔm. Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. So, lɛi, raan ëbɛ̈n tɔ̈ ɣöör tënë, alääu. Raan ruääi ke yï ka ye raan ë dhil thïn alääu. Cän cieŋduön ë wɔ kuɛm piɔ̈ɔ̈th tënë aye lueel alë, ee yï monydu la luaak yï raan, bï monydu bï mïth bɛ la geer thäär ku yï rɛ̈ɛ̈r akënic, akën piath. Ɛn ke jam ɣɔn ana thiaak ɛn ku lɔ ku wëu ku wan monydiɛ̈ ku yuɛɛr ke ɛn jäl. Ɛn jäl ɛn cï tɔ̈ baai. Ɛn jäl acuɔ puɔ̈l tai tai. Cän aye mony ca yuɛɛr ka cïn kë bï bɛ a lëu, aba jäl a muɔ̈th arëk kë cän ë lëu. So duɔ̈kï röör ë luaak, röör athiek ke kɔc kɔn moc athiek, ke moc acït wudu. Yen ke jäl bɛ lɔ ya wudu në rou. Na ca ya lɔ tëtï, ke yïn ye monydu ye woi apiɛth, abï ya woi apiɛth. Ku na yï monydu jäl ca looi ka cie kakë, ke ka cie yic. Ke ka cie yic. So ke kënë, yïn acol bɔ̈ ku nɔŋ të yïn e tïŋ thïn wäär ke luaak ke thiindɛn, wek cuk ke piɛŋ wei. Ë raan jäl rëër paande man yen ka yuk jäl ŋɔ̈ɔ̈th, ku ke yen jäl luel, ayï tëëk mony nyin cï nuur ku jɛl bɛ la. Acie ye, acie yen arac. Ayï jäl ca dhiau piɔ̈u cï mɛn abaar, ku ke yï ɣoi rïn këde. Ku na jël kënë bɛ la bɛ̈ɛ̈i bei, ke ka kën a piath kënë yïn. Agut cï na cak bɛ dhiɔp, ke ke jäl tom tɔ̈ ya, ke la bɛ̈ɛ̈ŋ aya. So muk wecin tënë wek kɔc ë lɔ, ku jäl akuɔ̈t dek röör kuɔn kɔ̈k duɔ̈k luel ye nyïïl en ke yic thiɛɛc cï we bɛ̈i kuɔn thiɛk yic kënë. Acï raan man jar nhial, acï raan wun jar nhial. Awuut we cal ke lääu, ku mot we cal ke lääu, ke ka ke mɛ̈thku. Na ke cï tïŋ wäär yïn cï la cɔk cɔk, ke dï cï bɛ̈n nhial ke kuɛny ke cuk luel, a wël ka lɔ ke kɔɔr Makuac, duku lɔ. Ku ka jam ani ke kɔc dït cï gör tïïr amärken ke nya, nyanden akäc cök piny. So a lɛɛc yen ka dhuɔ̈k yïn, yen ke wɛ̈t yen jam ɛn thïn kënë. Alɛɛc ka yen ka dhuɔ̈k yïn. Na nɔŋ mɔ̈th wun de thiäk kënë yïn ke lɔ luel wël ku a jäl, a jäl ke cïn tiɛɛr. Ku ka jäl ke cïn ŋö ku ka wɔ la, a kɔc la yök. Ka yuk ke la yök ke dït wuɔɔk. So yïn ë tiŋ rɛ̈ɛ̈r wën ë monydu baai, paandu, yïn yuku jɔ thiekic. Yïn yuku jɔ thiekic. Ku moc ka ya dööc. Ë adööc acän yïn, yïn ye dhiëëth. Yïn bï thou Makuac ë thaade, ku yïn bï dhiɔp Makuac ë thaade, ku yïn cï ber dhuk pal, ee kënë ka yï moc adööc. So yïn ca leec, ku kɔc cï guëër wedhie, we ca kek leec. Kɔc paan ë Golda we ca kek leec. Ku rɔt thuɔ̈ɔ̈c. Nyarweŋ, tui. Bɛ̈n kɔc wääc, man aya guur ya lec yadë. Can Nhialic kenë yïn. Na ba, man Biar, na ba röt aa loor waya. Ke raan dä be kënë abï ba, ku lueel, an bï tiɛŋ muɔcdiɛ̈ aba yuɔ̈p. Ku ba loor aba bɛ la loor, cï man wäär cïn acol, cï man Nyaluɛth cïn ye loor. So, ë kënë, ala an piɔ̈u yum dɔŋ yïn. Ku Ba leec rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Acï piɔ̈u miɛt arëët. Wek kɔc cieŋ Nairobi. Wek kɔc cieŋ Nairobi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Kënë amiɛt piɔ̈u buk ku mat. Tënë të mec akuc kɔ̈k kɔ̈k. Paanë. Kucku wɔ cï karabu, meth karabu ya wël wakɔ̈u. Wɔ kuc baai. Ku kë kɔc dam piny. Të cït bɔ̈, ee ke cï raan cath kenë yïn ku ë mec piny, athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku na cï kɔc bɛ̈n, ku cï cɔɔl cï lëu, ku luel ayï lɔ tëde, ke yïn cïn bä rɛɛc. Ku nɛŋ kë näk, ka luel, luel an, naŋ kë näk an, cï bï bɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nyan Agany Aguto, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Piŋ wän mɔ̈ɔ̈th. Ɛn rinkiɛ̈, an, ee cɔl Awur Arɔ̈ɔ̈r Nyiɛth Atïŋ. Ku amiäk na ca bɛ̈n ë diäär wada mäthkuɔ yiic, ke ka piɛth ëya. Can buk röt bï muɔɔc wadhia wä ke bɔ̈ ɣɔn wääc ëbɛ̈n. Ku na cï nyan thiin cï bɛ̈n, acol Agany cï bɛ̈n, ke ke miɛt piɔ̈u arëët. Can bï bï tïŋ, kɔc Agany Aguto wä cï thiik wan keek. Wä cä liɛp thiaak ke tiŋ Madul Anyuät Atër ba lɔŋ kɔc Anyuät. Wä cä yuɛ̈n acuk thiaak Atër ba lɔŋ kɔc Wai. Majër Akon. Wä tök wä ye kuat, kuat cï rëër wan keek arëët. Agany Aguto ya ber a wën mɛl ënë baba. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Wä cïn. So, welcome, Acol. Raan cï ba thiaak ke mɛnh ke wan ma wai kɔc paandu. Ana la America man, ke ka luɛl cïn paan ë Dɛɛr, ku cïn paan ë Kuɔi, ku cïn paan Adumut. Aba tël ayök kan kɔn nyuc paandu, ca la America ku rɛ̈ɛ̈r. Wala cï man atɔ̈ nyandiɛ̈ tɛ̈n an kɔn la nyuc paanda ku rɛ̈ɛ̈r ku jäl adï, can an dhiɔp. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. So, yïn cuk leec bɛ̈n cï la bɛ̈n. Ku ke kɔc ke bɛ̈n, aa kɔc ke bɔ̈ bï tïŋ. Can mɛnhduɔ̈n ku ye la bɛ̈n, abï bï nëm, cï man wäär ba ye cuɔ̈r riääk tai tai. Abor wäär ë cï ba ye rac. Ku kɔc aa kök, kɔc aa thiëëc ku reec, kɔc aa cï bï ba dai rɔt. So na ca la bɛ̈n, welcome. Bɛ̈ɛ̈r ca ke teem kɔ̈th. Alec wɔ ke Nhialic ba bɛ̈n ba kɔc paandu bï tïŋ. Tiɛɛm muɔɔcdu tɔ̈ baai tënë, cï cɔl kɔc ëkööl bï bï tïŋ, ee këpiɛth. Yen ke cök, maror kuɔ tɔ̈. Cï man ë tiŋ Jɔn Wuɔ̈i, man Maria. Cï maror dïïtdu, can yïn tiŋ wënde, athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Ku jɔl a wut kɔc ëbɛ̈n, ee paandu ëbɛ̈n. So wek këpiɛth ba bɛ̈n, can ba bï mat wën ë kɔc amit wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët. Cäŋ cïn cath, ku lɔ̈ŋ ben Nhialic lɔ̈ŋ, bï Nhialic dhuɔl leec can acï cath. Ku ke ke kɔc ëbɛ̈n ëbɛ̈n abï lɔ̈ŋ, abï lɔ̈ŋ yïn agut cäŋdu. Ba kɔc paandu la yök. Cï man babadu atɔ̈ Nimule, ee ya raan cï mɛ̈n, aba la yök. Yen ke cɔɔk kɔɔrkuɔn, aba ke la yök. Yïn ca leec arëët. Gol ba këde raanda, wɔ ke cït. Yïn apɛc tëtï, agut tiŋ nɔɔr aduk. Wɔ ke cïn, kɔc aa tɔ̈ ke nhiar röt aya. Yïn ë jë paan kuandït, ku bɔ̈ paan kuandït. Ca piŋ, ma kɔc ë nɔm ŋuan, ku acïn bɛ̈n cïn. Ku aluui welcome. Yïn cuk leec arëët, piny ë cuɔl, kɔc kɔ̈k abuk ë ba päl, cuk leec arëët, bï wun wä Jɔŋdït. Thïn wɔ lieu nïm lieu tɔ̈u wɔ thïn, aa lɛɛc ka lec wɔ Nhialic bɛ̈n kënë man Nyaluɛth bɛ̈n. So, luku welcome ëbɛ̈n, yen ke kï. juëc cï wɔ baai tënë. Ku raan bï bɛ̈n ëmën, ee raan paan ë yïn, man Nyaluɛɛr thïn ka bï bɛ̈n. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ. Kuɔl apuɔ̈u. Yen apale bɛ̈n nɔm den dhok, kɔc aba yök. Man yïn bï piɔ̈u lɔ nhiɛɛr. Cän yïn bï lɔ kuanduɔ̈n yic. Të yen raan cɔl monyde wek kɔckuɔ, ke yïn ciɛ̈t ke kën ciɛ̈t, ku ka cie rac rin ke moc. Ke ka ye wok ke dhiɔp thïn. Të nhiɛɛr nɔŋ ke kɔc kën ke cɔɔr yic. Ke kënë ayï ke rɔt dɔ̈n ayï. Ca cɔl mɛnhde wën, ke man ë Nyaluɛɛr Macar. Kɔn cï thok puɔth ba rin ku ba ke lueel. Yen ke cöökde, kɔc kɔcdiɛ̈, të paan Aliɛt akɔ̈u. Ë tiŋ Manyaŋ Malɛn. Ke kë tïŋ, aya kuur Majak. Man wën tiŋ Deŋ Madït. Akë ca ke cɔɔl cän. Ke kën ke cɔɔl piny anya. Kɔ̈k ke kën rin kën ke kën bä. Yen kë bï aca jɔt rɔt ë lɛi, ba raan cɔl wok, ba bï leec, ba bï ca ram mɛn dhië kööl. Rin kë Bɛ̈nydït. Acïn kë bï ya lueel, we buk ya lueel, wa kɔc tik, acïn kë lueel. Tiŋ cï lɔ dhiac ë cök yiic, ku acïn ala kat cï kɔc yiic. Acïn kë bï ya lueel, yeŋö bï lueel? Anɔŋ kë cä lɔ looi, yïn nyan ë nɛr ma tɔ yïn tɛ̈n. An cï duɔ̈r nyuc palënë. An wai. Acan bï bɛ̈n bei wut bei ba wut bï ciɛŋ wun abɛ̈n. Ke yen ken an mɔr wut. An mɔr wut. Wunda ila. Ku kë beri ca diäk. Anɔŋ adë wɔ. Ku anɔŋ Pagɔl. Ku anɔŋ wër kök ye, ja wër ke wër kök. Wai wut dɛ. Wa kai dɛ. O, kënë acïn kë dït. Raan adë wɔ, raan ë Pagɔl, raan ë Pagɛɛr, aye raandiɛn ë gɔl ë dïŋ, cɔ yïn lɔ aba la tëmec, ke yï duɔ̈n ë rin ca mär. Wa ye cɔ yïn kök aba ye tëmec, ke yï duɔ̈n ë rin ca mär. Gom. Wɛ̈t ë kök ke ba. Bɛ̈n ka nɔŋ wu. Ee yen kɔc wɛ̈t kök. Ku ka cui ba luɛl, ayuk jäl luɛl ke Makuac ëbɛ̈n. Nyan ë, kë nyan ë luɛl. Atïŋ, duɔ̈r kɔc ajam. An de wa cie wɔ, ka cak rëër warë. Ku ke ka lë bï jam. Ajam, aca ŋen. Ee kënë wek kɔckuɔ. Nyan ënë, aluel alë, ayï cuɔ̈c abulä. Aluel ayen ee cam duɔ̈n ke. Yï cabulä. Moc ka jɔl a kadam ka wec baai. Ku yen ka thal tun. Ku wan jiël wal kënë röör yethä. Ake ciɛth. Ei, acie, ei, abu ke ba la luel wa cï man mi. Ee kën cïr ka. Luel kur war ku luel, a yïn atiɛɛn yïn Nhialic. Ba cuɔt lɔ paan cɔl wun ku thel ya ka yï cɔl. Ba cuɔt si ya, abï la lɔ na. Abï la lɔ na. Ba rɔ cuɔt tiaŋ luɛɛr. Ba la ku cuɔt töŋ dhiel luɛɛr, ku jal luɛɛr atäu ka nhial ka lɔ tem röt. Aywa. Ee, ka le weu. Ka lɔ tem röt. Tiaŋ ka nhial, kan cï cïn kë dhiëth tem. Ba dhuɔth Thudan. Ee kënë mïth. Wai dhil woi jël ëman. A yuöök ëman. Ku cï miɔɔc ku ban yum miɔɔc. Ka luel a riɛk këden be mu. Ku ka cïn miɛth ë nyic cï man cïn baai thɔɔr. Ŋuɔ̈t ku yuu wa kɔ̈k ku yuu yïn aköl. Ka ye tiëŋ ënɔ, raan yï yuöök man, aye luel ëma dït cï abä kony. Abä yɛn ke thii ban ba bï pïïr. Ku acie bï muɔɔt acï ber kurdä. Kë jɔ kuany cök ëman ee pïïr ka jɔ kuany cök. Wek mïth kënë ë wat dääk piɔ̈th ëman. A liɛcku Nhialic ka cudë. Ye liɛcku piny ka cudë. O kënë. Acïn kë buk lueel. Wa ka, wa ke buk ke bï jam. Ë diäär ke kual lei. Yɔ̈r anyit ye bɛ̈n ë buk bï jam. Ë ka cït ka kë. Ake bï tiɛŋda bï jam yadï. Ka lueel wädë. Yɛn acie rɔt looi ya we mïth akɔckua, ka cïn kë dït buk lueel, wa cï thok. Acï Nhialic duɔ̈ɔ̈r lɛɛc rin ke Wun ku Jɔŋdït. Ɛn ka ye cɔl Gäŋ Alec, nyan Nyarweŋ, cï thiak tui wulɛ. So, ɛn cï man ë Juba ɛn ca leec, ɛn cï raan ca yen Ayaŋ Arëk. Taban we baai, we kuc kɔc, kɔc aa kuc wut. Ku jɔl a kɔc ke Kol Makuac, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Baai Bor ëbën aca muɔ̈ɔ̈th, kɔc ka cie dï, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. So, ɛn cï Nhialic leec, ca ke bɛ̈n we kaman. Ɛn cieŋ cieŋ ɛn na yen aca piŋ. So, ku ja yïn acol, aca muɔ̈ɔ̈th my sister. Ɛn a jak acïn wɔ, acï thiaakdu, ku ɛn an nyan. Ku dum cïn ye thiaak thïn, acï thiaak ɣɔ̈ɔ̈l, ku an nyan Nyarweŋ. But woi du keek. Ku kë ye cɔl cieŋ acie ya bï kueen ŋɛk ŋɛk. Na ca jam mɛn Ajaŋ Arëk, ku cieŋ cieŋ wën yen, ke mïth ka Ajaŋ Arëk aa juëc. So, wɔ cieŋ kënë yen arëët ë dït, ëna Ajaŋ. Amen. Ana nɔŋ të le yen thïn, ke ɣɛn ë dhiɛŋ tɔ̈ we yiic, we kɔc kɔ̈k ke we ye Bor. Wɛ̈t wën cï nyankäi lueel ba ye nök, we cï röt gam arëët. Raan tɔ̈ cï man a yen Ajaŋ acï we ŋiɛ̈r represent du. An proud yen. Amen. Amen. Paan ë dït ye thïn, ku ŋu ye thïn, mabruk duɔ̈n. Ë cak leec rin ke Nhialic. Amen. Ë cï wɔ dhiëth raan acï. Amen. Ana cie lɔ të nɔ̈u cï man wën bï wɔ cït ka lɔ Mombasa. Na të buk follow can ayen atɔ̈ tëtï. Amen. Ku na le wën tënë, ke dï kën bɛ̈n. So, kë cɔl ca bɔ̈ ka ba cie wɔ wën yen alaŋ thɔn ma ku. Wai tɔ̈, wai rut kuɔn. Na loi Bor, ku cak ayen cɔɔl, ke lɛ̈k yeku cɔɔl nyïïr kun dhië. Na lak cï ke cak ke tök, ke thiëc ke cïk la nɔm, maybe bï jɔ guiir. So, kënë kë thɔn wek, wën ke tande. Wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈ny Nhialic abï tök kenë wek wai, ku wek buk piny ba ë panda wedhie, ku Nhialic abï wɔ bɛ dhun nïïm an. Amen. Thank you. Cï bï jam kan nyan jɔt kɔc, abï jam kan nyan pan Bor. Wal cuɛi ku cuɛi. Kɔc cï bɛ̈n ënɔɔnë thok wäcï. Kaman kua cuk leec ke wut Palek. Kɔ̈k yïn cie nyic. Kua wɔ ka ke kɔ̈k lɔc keek. Yïn ë tïŋ ë paan thöny arëtic. Mïth bɛ̈i kuɔɔr. Agut cï ka cï dhiɔp aa. Ku ka yï luel yïn cuk luel welcome. Yïn cï jäl lɔn ba lɔ ɣeer. Ku la tiit abï deŋ bɛ laar. Ku acie kɔc kedhie cie looi kë cït kë ca looi. Na ca kuan aɣeer, ke kɔc jäl ageer, ka kën geer. Yïn ca jiël kuan dït yic. Kɔc agut aa ka kɔc nyic ke pan Bor. Cie cï lɔ bï geer yïn ka kɔc nyic keek. Ku kënë miɛt piɔ̈u nɔŋ wook. Raan dï ba bɛ leec ënë, ee tiŋ ënë. Aduɛ̈r diäär ka kɔc däk piny, ku diäär ka kɔc määt. Atɔŋ thɔn muɔc cin thïn kë ca looi. Yïn ee koor wäär, ku tɛ̈dë yök kë yï diäär kë dɛ̈ɛ̈r ayï kë looi. Ku man thiëëc cïn e looi aca wɔ kɔc tɔ̈ ayadï, yen ku nɔŋ të ke raan bɛ la guan miäk. Ke raan abï tiɛɛm muɔcde loor ke kïn ca kɔn yɔt piny. Cän piny abï kë piööc thïn. So wɔ mɛn kuan wäär tɔ̈ wur ë pïïr. En ke kë wäär ca looi bï ja tïŋ ëkööl tënë. Kënë acït ke ciɛɛlic, ku kënë acie ciɛɛlic. Ëkööl aa yök, aa yök kööl piɛth man adï yen wek acï mïth ake cä ke muk. Nyïïr, ku gurum aa yɛn aa jak. Wek cä ke lec arëët mïth ake cï. En ke luɔi kënë. Kë ka cä ruak nïm kur ëkööl tënë ayï Jiëŋ ë luɛl, yïn cï lë ba bul, acï lë ba yup yic ku cïn kɔɔr bɛ bï diëër. Ku ye ya den cï lë ba luel kɔc ya diëër ku acïn bul yup yic. Lon en kur ka nïm ëkööl tënë ai week. Wek acï cɔɔth thiekic, wek acä tɔŋ cɔɔth thiekic. Wek mɛr ka tɔŋ ya de wec cï kɔ̈ɔ̈c kën yen. So ɣɛn cï bï jam man adï yen wek nyïïr juɔ̈r kɔc, na juɔ̈r kɔc ye tënë ka cuk lëu. An ka ke nhiɛp bɔ̈ man thiɔ̈k an jam an tɔ̈ jam yic. Ku ja bɛ̈n aköl ku jɔl an ke nyan baai, an mɛn ë nya kuan nyan wut yic ëtënë, kan cä thär bɛ̈n. So Nhialic kën week. Welcome. So, alɛc arëët dït ku miɛt piɔ̈u tɔŋ wɔɔk. Yen ke cieŋ kë cï nyuɔɔth paan Acol. Wɔ cï piɔ̈u miɛt, ku wɔ ye paan Acol, ku wɔ ye nyïïr ke ken ka Acol. Në kɔc ye lɔ, në bɛ̈c cït ka bï. Kë cï luɔi Acol, ee kë piɛth arëët, ku lɔ wɔ miɛt piɔ̈th, ku wɔ ye nyïïr Pale. Bï mɛn kënë dɔ bɛ̈n paande, ku bï welcome. Në lon cït kënë. So, kë yïn ye tiɛm wɔ Acol. Ku yïn ye man ŋa? Thank you, mama. Yen ke cieŋ. Yïn cieŋ aca nyuɔ̈th ku paan. Tɛk, na ye raan däŋ bɛ bɛ̈n nhial, në kuɛth kɔ̈k yiic, ke ka lëu bï looi, looi, ku ke yïn ka cie piëëc kɔc. So, ë miɛt piɔ̈u arëët dït, ku athiɛɛi bï tɔ̈ kenë yïn. So, yen ke cieŋ, we tɔ̈ we be ba kɔc kuany we cök bɛ dhou dït Acol yïn can akuɛ̈i, we thiaak kek adë. Ke ka jɔc muɔ̈th cieŋ arëët dït. Acï nyuc man ke raan thiekic, ku ke wac athiekic, ku wɔ ye Pale cï bɛ̈n. So, acïn të dït ben kɔc la thïn we panda, ë miɛt piɔ̈u. Na ŋic raan rɛɛc miɛt bï ka lëu bï lueel alë ku yöŋ yen ŋɛn, yen ë rɛɛc. So, ku we kɔc cï wɔk cɔɔl, we nyïïr ke Makuac, we ba ke cɔɔl we Makuac ëbɛ̈n. Ye piɛth acan cäk wɔ nyïïr, wɔ nyïïr ke ken ka Acol. Na ku kut ku cï wɔ cɔɔl kek kedhie, ku tɛk dɔ, alë ku man acan yöŋ cien wɔ, ku wɔ cɔɔl nyan cï. Ku kë të bɛ̈n arac ariɔu, në nyan wɔ. So, wën ya bɛ̈n yɛn, an bï kan ye, an ye manë. Ë nyan mɔn ëndï, lɔŋ pan Pakit. Të ye raan yic keek. So, dɛk. Ruɔt wei wa wan Acol ka cɔn cɔl ɣɛ̈r kën Nura Jima, të ye raan yic Nura. Nyan Jima Pakit. Ë nyan aduŋ aleer. Të tɔŋ kɔc wäär ke rɛ̈ɛ̈r kën kɔk kɔdu, ke tiŋ thiek ë jat. So, aca dëër, before kën en thou, an cï rëër kën yen, an ye thiëëc të. Aŋoot bï thou, anyiɛɛi ëbɛ̈n. So, ee ruäi, ë ruäi wɔ wan yen Acol. Yen ke ruäi wä yan kën Nura ya rëër kën Nura. So, kë piɛth acan ba jɔ wek tënë wek kɔc cï guiir. An cï bɛ̈n wuɔ̈r, ke rɔn cï bɛ̈n kɛn ye Pale, rɔn cï bɛ̈n kɛn ye Koc. So, ë miɛt piɔ̈u arëët dït tɔŋ ɛn acan ba Acol ba loor, ke ye mɛn ŋuɔ̈n ɛn, ke ye mɛn wun ɛn. The both side. So, alɛc arëët dït kuɛn ku kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, raan ku wun ku wä ku jɔŋ ku la jɔ. Amen. Ee yen yïn cuk lec arëët puɔ̈u. Ku wala tueŋ, ke nyïïr ke Makuac. Yïn ka bï bɛ̈n can, yïn nɔŋ friends ku, na ba ke yiɛ̈n friend tëtë, ku tiɛŋ muɔcdu tiŋ athör wek kënë. Welcome na puɔth muɔ̈th. Ku bï col bï jal. Rin kun wä jɔŋ dït la jɔ. Amen. Ë raan ë cɔl Atɔŋ Thɔn, Atɔŋ Thɔn Agɔt, an Ajuɔŋ Kuac. Wan, man Biaar, man Biaar Anyaŋ Deŋ Mac. Mony diëk Anyaŋ, Anyaŋ Gak ka ŋic kɔc dït yen. Yeah, so, we cak leec we paandië, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku dhiau kuɔ, we cuk ke luɔi welcome baai tënë. Ɛn aril yic ba jam kɔc nïïm, ba na cï kudu bɛ̈n ka cï dï, acïn të bɛ luɔi yen. So, wan cie raan dï lueel raan cie jam, an jam aril, but ba jɔ kɔc kɔc nïïm an wan aril we kɔc kuɔ. So, we cak welcome paandië, ku feel free ye paandun ëbɛ̈n. Na nɛŋ kënë cuk wuɔ̈ɔ̈c, ku we ye dɛɛr, ka buk cɔ̈p piny. We pathuɔ̈ɔ̈da. We cuk ke luɔi welcome baai tënë. Raan tiɛŋ muɔcdië, atɔ̈ tënë, tiŋ athör bei guëër, ë tiɛŋ muɔcdië, ë nyan Kenya, ë nyan Kawajat, but ë half caste mama de Kenya. Ku ë man wɛ̈r kök, ë man nyan Bor. Atɔ̈ tënë. Anyuɔŋ nɔɔr ë many piny ɣöö. Many matic, ë many baai ɣöö. Nɔɔr ë many piny ɣöö. Many matic, ë many baai ɣöö. Raan kuc wok cï ke kede. Ajuɔŋ ë nhom dhïc abac abac yo. Duk anhiaar ë kë yan mɔny Ajuɔŋ. Cïn many dɛ̈t ë many dɛ̈t. Oh, ba bɛ̈n lɔŋ mäthkië, ka naŋ mäth juëc arëët dït, a juëc arëët kua we cak bï kueen ëbën. The only raan töŋ ba mention, ke raan ë kɔ̈ɔ̈c akɔ̈u. Nɛŋ këdiën luɔi wakɔ̈u, wël ye ke luɔi aköl ke kɔ̈ɔ̈c kën ɛn all the way. Akon Agɔɔt. Wok ë mäth wën yen, Kakuma ku we mïth thii kor arëët. Until bï ŋɛk la thiaak thiëŋde, ku la ŋɛk thiaak thiëŋde, ku wok kïn kan kɔ̈u. Kën ye lueel anaŋ mäth luɔi betray, akuɔc akïn akɔc luɔi betray, man kïn akuɔc kɔc luɔi betray PDA. Wo mec ciic. Wo mec ciic, though wo cie tɔ̈u wo jam, but mäth acïn kë ye puɔ̈u, acï ya jam en ya mäth ë ciɛɛŋ. So, An cï piɔ̈u miɛt, Akon Agɔɔt thïn, anɛŋ kë bï juak ke kërë paan nyan kënë. Ke ka. Ayurë ɣɔc ë dïn nɛ̈ɛ̈r, ku nyan pandiɛ̈ kɔc akɔ̈k. Ayurë ɣɔc ë dïn nɛ̈ɛ̈r. Atɔ̈ ayin, atɔ̈ ayin, atɔ̈ ayin. Ku bɛ̈n cieŋ ke ye kuit, aye cɔl rin ke wun Abuɔɔrdït, dïn cï Nhialic thiëëc, dït atɔ̈ ayin. Thiëëc Nhialic pïïr. Amen. Acïn kë ba lueel, wek aa kaar ba ke dhuɔl lɛi në bɛ̈n cïn we bɛ̈n. Ku wek kɔc cï we dhiau, an nyanden tënë, ku an nyanden tënë, ku an tiŋden tënë, ku an tiŋden tëtï, so acïn kë dït ba lueel, we ca ke lec märcä, lon cïn we tɔ̈ kën wuɔɔk, ku jël anyïr akäcä, Nhialic kënë week. Acol Agany, welcome. Ë nyan mama de ku mama diä ë mɛth. So nyan mɔ̈ndiɛ̈, diɛ̈r ba lueel, ë nyan mɔ̈ndiɛ̈ cï man amɛn atɔ̈. Alo mɛn cï cɔl mɛn melende. So we ca ke leec, yen ke jam kë ŋiɛc ë luel, wël na yek dhuɔ̈k kɔ̈th ëtö wën, ë ka ye rac ë kɔc yiic. So we ca ke leec, Nhialic kënë week. Ba thök ë jam, Acol Agany, yïn ca luɔi welcome arëtic. Ku yïn nhiarku ku we ye dɛɛr, yïn nhiarku, ke man Nyiluɛl, yïn nhiarku, paandan acïn raan man yïn. Na nɛŋ kërë cï riɔ̈k riɔ̈c, wën cän ë lueel ka buku waak wei. Na lɔ dhuk miäk, kï mïth dhuk ye free woman, kï cïn kë takic. Riëc ëbën abï döŋ paan, ku abï döŋ ëtënë. Until ba la Juba miäk, acïn kë be tɔ̈ yï piɔ̈u. So, welcome, ŋö loi wek ɣöt kë la Acol Agany, man wën cän ë lueel wek kɔc. Ku ka cïn kë dït ba lueel, raan ë cie jam arëët yen këde yen looi. Acol Agany, welcome you once again. Raan bï bɛ̈n ëmanë, amra lok ke MC anyway. Ë man wɛ̈t kök, ku na nɛŋ raan bï ayen ja cɔɔl ke bï ja bɛ̈n. Shukran, we ca ke leec. Pala thuny. Pala thuny, juɔr kɔc yen ke panda, pala thuny. Thank you so much. Loidi. Acïn kërac. And Manuel Cook and Tina Thorpe. Atong Winnie is my co-wife. I'm very happy and proud to be with you all today. I don't take this for granted. To have such a big family and to have people loving you is a great honor. And I thank you all for loving us, for loving, supporting each other. So I want to welcome you. I just met you today. You're a beautiful soul. And I'm really proud to be part of this, honestly. You have a beautiful culture. It's not easy to understand your culture when you come from a different culture, but once you get to understand the in-depth of the Dinka culture, then you get to understand the values and the morals of your culture. So I'm very proud and happy to be with you all, and I just want to say thank you, and you're welcome. Thank you. Wek ca ke leec wek kɔc cï bɛ̈n. Ɣɛn anɔŋ kɔc dït tɔ̈ anɔm adɛn cï lëu ba ja jam ku luɛl an cï jam. An dar ja ëtök. So na cï raan Maria cï këde liu thok ku ca rïr ku ca bɛ̈n akër an cï lëu ba jam. Lakin na ye nyin cï bɛ̈n cï ŋaai. An ma rɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ma ca kum. So anyaŋ ë wun wun dït. Të yen diɛt të dɔŋ wɔ kɔ̈k anyaŋ. Nyan wun paandiɛ̈ ke tɔ̈ tëtï. Ayaŋ kuti ma cï, ku dï ma cï, ku nɔŋ anyaŋ baai. So kë ca ɛn acï piɔ̈u miɛt ka ca bɛ̈n. So yïn raan wek ca welcome, wek rïïr apiɛth. Kënë tiŋ wun tiŋ Maria. Wun Maria. Tiŋ de Maria. So an ma rɔ̈ɔ̈t. Ke we ya ke muɔ̈th rin ke wun ma ku jɔŋ dït. Amen. Thuna cie rou, thɔn tuŋ ba ya tɔ thuna cie rou. Malec, an cï lɔ määr panda. An ë cɔl Lilith Magɔn, Magɔn Yuaŋ, an ya buɔt dït pei. Rin ke wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. O gam ga ke nyal atɛny le. O gam ga ke nyal atɛny le. Ke nyal atɛny le. Awaŋda ee, awaŋda juɔr athöc, awaŋda piŋ ciɛɛr, awaŋda lɔt kuië, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Ca yï wuɔɔk ka loi dɛ̈t keek, pal aköl athöŋ pa dunyiɛl akuɛi, wunda ka cie yiɛ̈n yï pandɛn. Wek kɔc liu nyin. Alɛc Nhialic arëët. Wɛ̈t mit piɔ̈u ca yök ɣɔn wek, wek kɔc cït kakë ëköölë. An cï ber riɔ̈ɔ̈c. Ku an cï ber dhiaak. An ka cɔl Agany Aguto. An ee jël baai tënë nɔŋ run ke 17. Jël wän mɛnh dɛ̈ɛ̈r, ayic ke nɔŋ run ke pɛ̈i ke diäk. Take it easy. An mɛnh la jik panda arëët, kɔc kuɔ la piɔ̈ɔ̈th yum. Alɔ raan cath ke Nhialic acie riɔ̈ɔ̈c të jiɛɛm en kɔc nïïm. Yen ke tän mɛnh cï dhiëth, ku nhiɛɛr kɔcken, ku nɔŋ awäny dït cï looi, ku ye lël yïn piɛth, ë ke yic piɛth tëden tɔ̈ en thïn. Anɔŋ wɛ̈t cï kɔc kedhie lueel ɣɔn, ɣɔn jäl ɛn. Go lɛ̈k ken kɔc kɔn cï kërac looi, go lueel yom, go la nɔŋ mɛnh tɔ̈ kënë ɛn ayic ëtɛ̈ɛ̈n. Go thiëc lɛ raan ke dhiɔp kɔc kɔc käŋ lueel. Go le na lueel en ka ɛn bï Majök ka cï jɔk meth bɛ̈ɛ̈i bei. Go le ka cä bï lueel. Acä bï yen alip ke bɛ̈r, bɛ̈r bï tɔ̈ kënë ɛn. Ku lɔ̈k jɔ laar panda, pan Agany Aguto. Ke cɔl mei de tim, bï tim jäl dït, en an të yen e com thïn. An e bɔ̈ Kakuma ba, normally ba kɔc kɔ̈k diɛ bï neem. Go bɛ̈n ku ye process. Go wën wul ɛn diɛ wën Kuɔl Aguto. Go lueel mïth ka Agany acïn mɛnh cï lɔ Panyundu. Ɛn kɔɔr mɛnh tök bï kök kënë ɛn. An e nhiɛɛr baba diɛ arëët. Yen ka cɔl arëët ya miɔl miɔl kuek kɛn. Cï wa rin cɛn kɔ̈k. Ɛn cath wan yɛn ke tiŋ thiinde. Ku ɛn mɛnhde nhiɛɛr. Ku thok mïth ke kedhie ku dɔ̈ŋ kɛn ë nyandït. Ɛn ke woi. Ba mïth ba ke ŋɔ̈ɔ̈r. Na bɛ̈i Kakuma ka cïn dhuŋ cä ba biɔ̈ɔ̈k, cï nɔm lääu. Tɔ̈ panɛ̈nda, loi kërë nɔm dït. Cï bï jäl wan ëmɛn. Wën Kuɔl Aguto pom bï looi ku luel Acol abï lɔ. Ku la Acol acï bï lɔ tɔŋ bï lɔ̈k dït kam yï koc. Ke pale, because Acol ke nɔm ba yen ka woi. Ke nyandït cï dɔ̈ŋ. Ɛn tïŋ acï Makuën thok luɔi bï lɔ ka bï lɔ. Agueny la luui tëtï bï naŋ kë bï kony. An cï Nhialic bï tɛ̈ɛ̈r. Wäär yic wïc cä mïth bï la bɛ̈ɛ̈i bei. Ku la riɔ̈ɔ̈c cï mɛɛn. Because cï them Nhialic ɛn. An cï nya luɛl adhïïth ë raan. Wën cɛn bï cath wär yäŋ Kuɔl Aguto cä bï yiɛ̈n mïth ke rou. Wën Majöŋ Kuɔl, wën Majöŋ Madiŋ, wën Macar Deŋdït. Mïth ake cïn piɛth arëët kek aa nyic kuat, ɛn kuc kuat. Ɛn ee rɛ̈ɛ̈r atök tök kï wäär normally, lakin aröt bï la looi ke kɔc ŋuan kuc ka lɛ̈k kuat. An cï bï ya la cath cï rööny kɔc yiic. Cï la tɔ̈ Palek thïn, adɛ̈ɛ̈r ka kë thiic. Acan kek aa kɔn nɔŋ kë ca riɔ̈ɔ̈c. Ɣɔn jäl ɛn wulɛn dië tɔŋde bï looi, go Deŋ go jɔr Kakuma thukul yic, leer acan bï nyuɔɔth mɛn anɔŋ raan ë dhiëthde. Ca bï moony an kuc moc kuɔi muany duɔ̈r ŋö. But raan ë raan lɔ ke dït. Ku aluel go wulɛn dië Kuɔl go laar. Ala mɛn dië dhiëth, go wulɛn dië ba jäl. Kën wulɛn dië aturbai bɔ̈ ku wan ɛn paan ë Dɛ̈ɛ̈r. Aturbai cï be tɔ̈. Deŋ Akan Makuac cï be tɔ̈. Aa kɔc cï jäl. Ɛn cï bï la gum ɣɔn ëmɛn ë guöm dït arëët. Kuanda dït mïth Kuɔl Aguto atɔ̈. Then number ket mɔlɛn dië atɔ̈. Lakin ɛn thiaan kɔc, aca lueel Acol, bär kɔc yɛn kat. Ee kënë ka ca ja dhiël ëkööl. Cän luel ka luel anɔŋ kë rɔ riir, bï tuɔm cï buŋ gak, ayï mama dɔc luel dhie. Buŋ gak ke ja tuɔm today. Ɣɔn cɛn nɔm riɛɛr acï jäl döŋ ke cïn tëdë miäk ba dek ku ma mïth gäm kawaja. Go Gäräŋ Anyiɛth go jäl ɛn. Lɔ ku yök ɛn, go piɔ̈uda. Guɔ lueel ke guɔ̈u ke riääk ku piɔ̈ndiɛ̈ apïïr. Ee bï lɔ̈ŋ ɛn këde mɛnhdiɛ̈. Ku lueel yïn, Nhialic abï kony yïn. Mɛnh abï a raan. Guɔ thok der ku tiɛɛt Nhialic Gäräŋ Anyiɛth, go run ke rou ba la, cïn mony bɔ̈, ka cïn ŋö guɔ miäk ba ta. An bï a dek miäk, an cï rin cä ba geer. Ku Mathiäŋ kuc do ba lɔ. Go lɔ ku yen thil thaar de. Tääu ye yeth. Adɛ̈ɛ̈r kaka. 2013, can jël kɔc kua cɔɔl, la col bär, anɔŋ mïth de ŋuan, anɔŋ Nyaluɛth, anɔŋ Akura kedït, anɔŋ Marial, ku anɔŋ Abuɔldït. Aca ke bï laar, go guany ca looi, go kɔc kua puɔt, ku loor ë Deŋ Marial riëth dït arëët ë paanda. Col Agany, ku jɔl raan ye cɔl Mawɛl Gäräŋ, ku Dɛ̈ɛ̈r, thil bën man ku jɔl. An cï bï la welcome, ku aba la pïïr kɛn ye raan. Ka la la pan Anyaŋ Manasa, bɛ la pan Alir Ayɔm, guɔ ba nyic kuat ya kuat, aca ke dhiëth kuat. Man cï teet jäl ɛn bɛ̈n, nɔm riɛɛr dït ë jäl bɛ̈n. Nɔm riɛɛr cïn kë piɛth bɛ ta. Akërë ke ca jäl bɛ̈n. Ba la rëër wan gen aca me nyuɔɔth. Baba diɛ̈ abï cɔɔl ku le yïn bï bɛ̈n ba bï tïŋ. Coronavirus acïn kɔc yic atïŋ. Nyaluɛth ë bï bɛ̈n go nɔm lony abï döŋ mïth cök. Tɛ̈n anuan adït. Ee mɛnhdiɛ̈ ku ke mɛnhkɛ̈i ke my good friend. Yen kë ba tak apiɛth ë. Kë ca tɔ ba bɛ̈n ku laar panda acïn kë bɛ̈n kɔɔr tïŋ. Go Nhialic ba looi. Atïŋ Anyaŋ gak ba bï yöt tënë. Lɔ dhuɔ̈k dhöl paandu. Ba jäl abɛ̈n. Dhöl paandiɛ̈ kë ciɛn bɛ̈n, ku buŋ gak ke jäl tuɔm kuɔl agut tɔ ca yök. Kɔc juëc kua kuɛ̈i. An cï yök wän ma jär wän ma dhuaar thuk. Ga yök yïn Acol Agany kënë, guɔ lɔ lëk yïn ye ŋa, ku lɔ cɔl ma jär. An wën, aka ma yam. Jäl lɔ ye ŋa tɔ̈ kën yï tënë wac guɔ bï jäl wac cï ŋun paandu. Yen ka kë lueel wek kɔc acïn kë cï döŋ ënɔŋ ɛn. Mɛnh moc ca dhïïr, mɛnh nya ca dhïïr. Akë cï ye cɔl dhïn piɔ̈n raan dït atök. Deŋ Marial ë bï master degree be baar 2018. Ë bï jäl bɛ̈n tënë, ka jäl bɛ̈n Dɛ̈ɛ̈r. Ke cïn kë ber kɔc kua looi, nyandiɛ̈ de ya grandma, de ya nyan nɔm, mɛnh nyandiɛ̈ ke de thɛl man. Ya Nyaluɛth nɔm run ke 19, ku mïth ke paan ke dɔc athia. Tënë tïŋ ke Nhialic anɔŋ kë looi, ku anɔŋ kë them ënɔŋ ɛn. Tɛ̈ de riɛm bɛ riääk ke ka gël Nhialic. An mit piɔ̈u arëët kɔc kua. Riɛm ë riɛm, ku riɛm ë rɔt kɔɔr, en ke cï we bɛ̈n ë bɛ̈n. Nyan thiin ë cɔl Atɔŋ Agɔ̈t akoor, Atɔŋ Thɔn. Ë mɛnh thiëët. Ba të luɔi looi, ku looi Nhialic. Ba thok rɛm yö ya cɔl nyan cuɔl lɔn yan mɛt. Ɛn tïŋ, man an cia raan dït awɛk, ku an cia tïŋ ë paan. An cie pɛl. Ca na ca këdiɛ̈ ta ba looi ka cïn ayäär cï döŋ. Kɔc kua thiek yic arëët. Ë de kën kë bɛ̈n. Can jur kɔ̈k ku cï gäm yïn raan cï rɔt wɛl yïn päl aya. But kɔc kua nhiaar ɛn arëët ku ka nhiaar mïth. Ka cɔk ke ca rɛ̈ɛ̈r ëköölë. Luɔi dït cïn wek ka loor wek Dɛ̈ɛ̈r. En ke luɔr wä loor yï ma ŋäär ɣɔ̈k ŋö loor kek Deŋ Metaar. Anɔŋ kë them Nhialic. Ë Deŋ ka na cie nɔm tääu piny wäär ca nɔm tääu piny. Ë ka nɔŋ kë kɔɔr bï nyuɔɔth. Ku ka lɛc cɛn Nhialic ba baba diël a tïŋ. Cï lɔ yïn cï lɔ guɔl an bï lɔ. Aye Bible lueel ku lueel an bï rɔt jɔr ku laar nɔŋ awä. An cï rɔt jɔr ku an bï lɔ nɔŋ awä ku abä la yɔ̈ɔ̈k piny. An cï kërac looi baba pälä. Be strong. Ca thun thun. An mɛndu. Ba la cath wan diäär. Ba cath la cï man wäär ye diäär cath, an cie cath. An thiaan, can an cï yäär. Nyïïth wäär yic cï ke dhial luel ke nïïm, an cï thiaak, ŋɛk cï miɔl miɔɔu wan ku në rɔt thïn. But yen ke ke yï diäär ke Dɛ̈ɛ̈r ayï ke kaar ku Dɛ̈ɛ̈r juëc kɔ̈k mec. Acïn miɔl miäu nɔŋ kɔc kɔ̈k ca looi. Ku acïn yic thiɛɛc ca looi, ee dhïïu ku ka nyuc. Ku luel ayïn mɛn piɛth. Yïn ka lɔ ku päl miäu. Ka lɔ ku päl ba yɔɔr wek ba ke waat ke mïth. Bï de ba riaar ke lɔ muk. Ke luel acol muk mïth. Wa nhiaar mïth. So wek kɔc kuan mit piɔ̈u arëët, ɛn bï baba diɛt deer, kë kën jäl can ë ayɔ̈k wäär, akɔ̈l ë rɔt wek. Wala wulɛn diɛt dun akɔ̈l ca weŋ rɔt, ɛn cï thiɔ̈k. Ba kärɛc cï gäm baba. Ɛn mɛn rac. Ku mɛn agany cï kë cït kënë looi, wai rou mïth ke yic. Cï piɔ̈u mïth. Kɛn akën kar ba wanyde la gam, ku ɛn bï lääu. Ɛn mit piɔ̈u arëët, ku ya luel ye köl bɛn jäl bɛ̈n kɛn duɔ̈ yai paan ë Dɛ̈ɛ̈r, të ben bɛ̈n ɛn dhiaak cök. Ku man thiɔ̈k ɛn bï lɔ ya raan. Ɛn cï kɔc kuɔ tïŋ, ku ɛn cï paan cï tïŋ arëët piɔ̈u arëët acök, ku ka nhiaar ɛn. Ë wɛ̈ɛ̈r awä ke bɛn jäl riɔ̈ɔ̈c, ku anyiɛɛi wulɛn diɛt tɔ̈. Bï la jɔ̈ɔ̈ny të le yen dhiau nɔŋ. Can dhïnde, yen ka ciɛt wɛ̈ɛ̈ru ba teem alë. But anyiɛɛi rin ke Nhialic ciɛt bï wɛ̈ɛ̈r teem. So yïn Atɔŋ Thɔn, thank you so much. Të ca luɔi ɛn. Mɛn dhiëëth mɛn piɛth, na kɛ̈c we nïïm tënë pale nɔm ëbɛ̈n, panda piɔ̈u miɛt ë Nyaluɛth diäär. Nɔn ye wä, ka nyic paan ë Dɛ̈ɛ̈r athith leader de. Ë leader piɛth. Na nɔŋ kë be jäl an ŋɛ̈i diɔ̈ɔ̈ŋ al, ee ke kɔ̈i piɔ̈u de we, wɛn cï piɔ̈u be la kɔ̈i. An cï a raar. Man thiɔ̈k an bï la cath, an bä kɔ̈u ciëŋ, ciɛn kë cieŋ kakë diäär. Alui run ke 20, ke nyuc company. Ka cïn lon piɛth ca looi. An tïŋ, man bɛ̈n duk, bï ya la tai. Atɔ̈ Tɔŋ Thɔn ala paande. Diäär jï kɔ̈k ë Dɛ̈ɛ̈r ke ɛn ke buk riɔ̈c wäär. Kɔc diäär ke paan Bor. An bï ya la cath wat ë keek. Acan na nyuɔ̈c kɔc yiic, cï la thiaak, yen la wä piɔ̈u miɛt. Yeŋö ya bɛ̈ny, kë ca la dï America ye? Ber kɔc kuɔ tïŋ ku luel amɛn, mïthku ka deŋ kuɔ la guto ayuɔ̈u akɔ̈l ku wɛ̈ɛ̈r. Ë rɔt yök kɛn ye raan, lakin kë piɛth ca jäl bɛ̈ny. Dhïn ë dhiëth ɛn, ke ye miɛt piɔ̈u aliu. So paandan mit piɔ̈u arëët, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Ku ke tök raan cï jäl ë cɔl Ken Acam Anyuɔɔn. Ë raan piɛth. Ë lɔ ku nhiɛɛr nyan ë jur ye cɔl Puerto Rico. Ke we bäär arëët. Ke we thou ke ye 63. Raan bɛ̈ɛ̈r dït awäc. Go nyan Puerto Rico, go raan nhiaar raan apiɛth, nyan cït malaika, nyan piɛth arëët. Acïn të ye wɔ thok tääu, ë ge köör. Ana ye nyan ë Jiëŋ nhial, ë yuku lueel anɔŋ mɛn kë piɛth cï tik yök. An cï bï cou, acïn të ca bï yök, because an cï dït, cï na run ke 10 ku bɛ̈ɛ̈r, an cï lony. Ku an cï be tɔ̈ wan ë keek. Të thiinë ka cïn mɛn kë bï mär. Ke karaden jäl ayök, la nyin jäl pan cɔl Iowa nɔŋ ajam alith. Wai ke yiën telepun wan mɛnhdië. Buku jam telepun, buku woi kamera yic. Acie yök. Mama Mary, yïn tiŋ piɛth. Ane cï puɔ̈u piɔ̈u luel a yïn ke mɛnh kuc nɔm. Ane kuc nɔŋ na mɛnhkë. Akɛ̈l lëu dom, nyan Puerto Rico aca pec. Yen ke jäl geu kënë. Cien ja bï la määr ka. So ɛn mit piɔ̈u arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ku abï dhiɛc ke ŋɔ̈ɔ̈r ɛn dhöl Juba, ba baba ba la tïŋ. Na ca baba la tïŋ, ka nuan dïïtë, kë ca taai ë kërac, cie kë ber piath. Yen cïn kë baba looi mïth abï dɛ̈ɛ̈r ke lɔ muk. Panda bï yäär, bï jäl cï kɔc. So ɛn mit piɔ̈u arëët, piny Nairobi ba kac, ke tuan jäl ɛn thïn kën. Yïn Atɔŋ Thɔn, Nhialic kenë yïn. Ku ɛn piɔ̈u la riɛɛr, na jäl nɔm ba la nɔn, ka jäl kuc. Ku ba la nɔn. Abï la bɛ̈n kë ca tap adek, ba cam taap. Laar cäär ë cï wäär yic kuan kɔ̈k. Mama, yïn jam nhial cä ke dhith America. Alɔr America pɛɛi yï la kaar ba la bɛ̈n. Wai dhith. Acïn mony, acïn tiŋ mony luaak. awe we rou, cïn marɔ̈ɔ̈r, këduɔ̈n wäär yïn ë naŋ nyan baai, nɔŋ mɛnh nyan paandu, ku nɔŋ jiërandu, ku nɔŋ waidu, ku tï awe wën moc we rou. Na ca dhïth ke moc alɔ këm, tɔɔr teem, le dhuk, cor ba bï thaal, na cï riɔ̈ɔ̈k, ke yen ka, yen ke raan tɛ̈r yïn. Ke të luny ku yen. Na cï naŋ pɛ̈i ke diäk cï lɔ company, ku döŋ ke bɛ. Na lɔ bɛ̈n bɛ ye ka dhuk. Na cïn kë nïm raan tök kuan ke ke rou ka akuma ë daai ku jɔt ke. Acïn raan monyde luaak. Kɔc kɔ̈k ya ke piŋ ke cï kɔc cï yuöök ye raan nyic, mɛnhdu adhiɛŋ bɛ̈i atɔ̈ pan akëm, mɛnhdu anaŋ accident cï looi, or mɛnhdu atɔ̈ sijin yic. Acïn raan kakë bɛ̈i nɔŋ wɔɔk. Ɛn yeth tënë kɔc ke panda akuc röt yɔ̈k. Cïn raan nyic ɛn. Raan ɛn lëu ba jäl ë thaa 6 thii, ku la bɛ̈n bei thaa 6 miäk dur, yeŋö cï rɔt lɔ̈k looi wën akɔ̈u nɔŋ mïth, cïn kɔ̈k kɔ̈k den tɔ̈. Ë kakë akɔ̈k riir kɔ̈k ëya, ë kɔc nuaar. Na cï monyda ka bɔ̈ ke bï thiik këtën. Bï ku looi run ke rou ke cï ber bɛ̈n ke nyan thiin ë lök, monyden dɛ lök. Ba ye nɔm bï ye riak. Acïn raan yɔŋ raan. Na ca piɔ̈u riääk, yen moc ënɔ̈k ku cɔl ë bolit, ku lɔ ku mac, ka lɔ la mɛ, tïŋ nyan ŋadï ye lɔ ku le lɔ mony, wëndiɛ̈ cök ku le yɔŋ. Raan ya riɔ̈c, yak tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r kuaŋ mama ya. Ë ka ke thok cï man ya col. Ë raan riɔ̈c ë paanden kërɛɛc cï looi. An cä nɛy looi kam yï koc, yen ë bɛ̈n ɛn bï liac. Jël a Palek, man yen ë ca waan. Jël a kɔc dït ca ke tääu anän ë. Kënë ka dut ɛn, ca na luɔi ka kän cï dɔc thïn. So kënë ka la guöm. Wën ɛn mit piɔ̈u arëët të luɔr cïn wek ka loor, wek paanda ɛn raan dït. Wek ca ke jiöt mit piɔ̈u. Ku wär ë nïïm wadhie, raan ëbɛ̈n agum, na yök raan biɛr ke cï jam, cï thou. Raan ë tɔ̈ bɛ̈n ke cï thou ë piɔ̈u. Raan bï wek kuɛth ë tiŋ raan ë cɔl Ajak Agudak. La jam ë jam ënë, jam ke kɔc ŋuɛ̈n kënë jam ëtë. But wäär cïn la tïŋ nyinde, ë dɛɛu ke nyande bï la pääc yiic ku dɔm ke aya kɔc ë köölë. Maybe ke lɔ de cï bï kɔc today. So kënë, ë lɛc nɔŋ Nhialic, ɛn cï piɔ̈u miɛt ba bɛ̈n nɔŋ wek, ku ɛn bï thök ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke Nhialic. Amen. Thank you. Amen. Ke piɔ̈u ke wan cï luel ana nɛŋ thar yɔ̈l ke dï yï ŋiɛn. Amen. Ɛn amit piɔ̈u arëët. Paan nyandi, ka man ke nyandi. Ale ba ke mar ke paan nyandi ëbɛ̈n. Acïn kë dït ba lueel zaman ë lɔ. Kë tueŋ. Man Nyariɛk. Man Nyaluɛth. Nhialic kën yï mama. Modu ë tiŋ nyic. Wai malak ya, wai röt ŋöör cï man ë burɔ ke rïŋ. Amen. Pa cïn kë dït ba lueel, alɛɛc ka ba dhuɔ̈k paan nyandi ëbɛ̈n. Aca piɔ̈u miɛt ka cïn kë ye lueel, ku acï piɛth acän ba biɛt të cïn ɛn welcome. Ku cïn kë luɛɛl. Baai acïn raan baai dök ë tik. Baai ya kën tik, wël cï ke lueel ëbën, apiɛŋ kek arɛ̈ɛ̈r tën. Ku acä kɔɔr ba bɛ̈n ë wenïïm, cä riëëu ë tɔ̈ tëde. Wɔ nyïïr thɛɛr, wɔ nɔŋ good respect. Ka kë yan kënë lueel. Wɔ nyïïr ke ni meri. Kë yan kënë lueel. Atɔŋ ë bɛ̈n të piɛth. Ë diäär muɔc ke yök. Ë marɔ̈ɔ̈r ke acï ke yök. Atɔŋ thɔn. Mïth nyïïr ke bɛ̈ɛ̈i ke ya. Mïth nyïïr bɛ̈ɛ̈i. Atɔŋ thɔn. Kë ba kɔn lueel, Anyaŋ Deŋ. Wään looi en thiëŋdu. Wɔ ke mit piɔ̈ɔ̈th arëët, acï man Nyaluɛth acï bɛ beer ë cï man. Kë piɛth cakë looi. Cïn raan dau paanduön. Ee ye lueel alë ɣɔn, ya kɔckë aa ka ye wär ber pïu nïïm. Ke yok ke piŋ wo nyïïr wo tɔ̈ thukul yiic. Goku ya riɔ̈ɔ̈c. Ajɔl raan rɔt bɛ̈n nɔŋ yïn kë yï riɔ̈ɔ̈c. Luel tɛ̈däŋ ba looi cï wär. Të rɛɛc ɛn ë. Mɛnhdiɛ̈ kë ye piɔ̈u wo yen kë kënë ye kööl. Amen. Kë ye piɔ̈u wo yïn cï bɛ̈n kuatic. Marɔ̈ɔ̈r ku kï. Na ca la të thöny, ke yen ke ya baai. Ku na cïn ë kɔ̈u ciëën, ke yïn cie ya raan. Yen acïn këdït ba luɛl, wek cak leec, rin wä rin kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. So, malec kaman kuɔ. Lueel na cak tëde cïn ë looi piɛth ba awäc ba gam. So awäc, aya lueel pälkë an awäc. Acan agoku nɔm dɔ̈ɔ̈r. Wɔ cï gääu, ku gääu da ya däk. Alec wɔ Nhialic. Amen. Wɔ cï röt jɔt, ku wɔ cï gääu, ku be därë be wɔ be bɛ̈n ku kën wɔ nɔm cï man awën cï en lueel. Telephone ya tɔ̈ ëtɛ̈ɛ̈n. So na ye raan be ɣoi, ke ka bï ɣoi accident cï wɔ yök. Adë wɔ cï be rëër në man, ëdï ye kɔ̈k. So wɔ lec Nhialic, na cuk cä gääu, ku tɔ̈u wɔ piɛth gup, ke yen ka buk dhiac ke luel kuɔn, buk dɛ̈ɛ̈r piny, ke wɔ piɛth gup bï ŋɛk. Acie ka kuɔɔt yic anɔŋ raan de wën kën lɛc nhiaar. Ënë cɔl ë Deŋ Malual Leek, mïth ke wɛ̈ɛ̈r nyɔl ë wëu Ajaŋ Awai aban kï ca nhiaar woi. Yo, acie ka kuɔɔt yic anɔŋ raan de wën kën lɛc nhiaar. Ënë cɔl ë Deŋ Malual Leek, mïth ke wɛ̈ɛ̈r nyɔl ë wëu Ajaŋ Awai aban kï ca nhiaar woi. Acie raan nɔŋ mäthdiɛn cï yï kɔŋ pial. Raan ë jɔŋ ë them. Raan ë dit ciɛɛt de baai, cï röt ba kɔ̈ɔ̈c. Garaŋ ë kɔn ë kuɛk kuac aŋa wai, ku kueŋ alin ë biaar. Ka waŋ yar bäŋda. Ka waŋ yar anyiɛth. Bäny ke wut ajäl. Ka waŋ yar kɔrɔn. Bäny ke wut ajäl. Ë man tiŋ diäk kalɛ. Ya kɔr ku wek ë thiɔ̈k ë cath ke Mawun Kuiy ya. Mawun Kuiy ë man ë nyam Mawun Kuiy. Cath ka waŋ yar kɔrɔn. Ka waŋ yar anyiɛth. Bäny ke wut ajäl. Ë man tiŋ diäk kalɛ. Ya kɔr ku wek ë thiɔ̈k ë cath ke Mawun Kuiy ya. Ë wën paande. An bä rin lueel, an cï cɔl Agɔt, Gɔn Leŋ cɔl Leŋ. An Nyarweŋ Palual, ja be cath aba bɛ̈n Bor. Ja Bor be bɛ̈n nyɔɔt, ŋadï cï tënë yic, an cï bɛ̈n dɛ̈ɛ̈r, adɛ wën, an cï Mathiäŋ Kuc. Aye raan dhal wek kudur aye nhial ë thiaan wïc. Acie liu, Palual acie liu. Cïdɛn cïn ë nɔm maar, cïn athiaan rin mɛnhkua. Anɔn Malual yan jur maar cï Deŋ Malual, jur maar ka thiëër ku rom ajök abï ya liam la guɛl thom. An ka piny nyuɔɔn an cï mɔc Amerika ku mɔny Palual, wek ye lueel aman ye can bï. Man bɛ̈ŋ Palual lakin acïn jɔt, cï mi yök yï thɛny rɔt piny. Acän kë ye cɔl miɛt apiɔ̈u ë piath bä dɔc bɛ̈n, ku bä we piɔ̈ɔ̈th thöl bï ŋɛk bï jam bï lɔ bï nɔm thok, bï ŋɛk jam ku tɛ̈ɛ̈u dinde. So, ke ke ye cɔl mɛc ë kɔ̈u kan kënë, ë dhamanda acï jɔt, acän të tɔ̈u wɔk thïn, wɔ mec arëtic. Ku kɔ̈k thii cï wɔ gɔ̈ɔ̈u, acän kë ye cɔl ajuɛɛr, aye lueel wën ke tik, alueel ka cie dac yiëndë. Aiwa. So, yen ke ke tɔ̈u wɔk thïn kan. Yen kë loi rot wek kɔc kuɔ, ë kë cɔl miɛt piɔ̈u. Tiŋ ë wëndiɛ̈ man, acol. Cɔl Agany, ale wɔk piɔ̈ɔ̈th man. Bɛ̈n cïn bɛ̈n ënɔŋ wɔk. So, yen ka mit wɔk piɔ̈ɔ̈th. Can bï wɔ nïïm bɛ̈n kuɔ̈t. Na cä la paan tïŋ, ku cï raan cï la cieŋ wei, cï man cïn cieŋ wei. Yen ka cï tiɛŋ wei de cïn bɛ̈n ku lueel ladhim ba luɔi welcome paandiɛ̈. So, ke ye cɔl cieŋ, ke ye cɔl diäär moc ba tɔ̈u we nyïc cieŋ, ke we röt welcome, we diäär thii. So, kënë aka ba thɔ̈n week, ba ya cieŋ ëtök. Na cï ŋɛk cï riaar, ke nyic nɔn adë ŋɛk we riaar, na le bɛ̈n miäk we paat ke we yiic ku lakë tueŋ. So, wël cien të cak lueel acï thaa acï ke nyaai. So, acï thaa acï ke nyaai ke wël të cuk ke lueel. Na la nɔm määr ala wël kɔ̈k, ke ke thaa ke thar acïn kɔc cuɔt. An diɛɛr week acän baai cie paanda, na ye paanda wën wɔ nïn thïn ku duku thïn. So, na cï baai cien wɔ ŋadï cam man ku cuk thaŋda cuk cam. Ke ka cïn kë lëu ba lɛ̈k week. Ë lɛc ka lɛ̈k week, ku wek, wek kamaan kuɔ, malec, ajuɛɛr atɔ̈u, ku ka ë tɔ̈u ke nɔŋ kɔ̈k kɔc riääk thïn. So, wek, wek lääu, pïu kuɔn cuk ke guiir, atɔ̈u, wek, wek löm pïu, ku wek rɛɛc kuɔ, acuk ke guiir. Wɔ ŋoot ajuɛɛr yic, aɣan ale raan kën de alë ke we duɔ̈n ke riɔ̈c. Wɔ nɔŋ dhɛ̈r ë thöŋ kënë wek, kënë wɔɔk bï wɔ wek dɔm cin. No. Oh, okay. Aca piny. So, athɛɛr Nhialic pïïr. Amen. Wɔ cï jam në wän ë Deŋ Marial, ku kë cä kɔc lueel man yen dït tɔ̈ baai. Acï lueel tiŋ wän määth, acä loth thok wän gɔ̈k kenë dap. Raan wok ben de kë pïu baai tënë. So, yen ke message kɔɔr bï lueel, ku ka cï piɛth acän bï bɛ̈n ku tɛ̈u yic ëlë, ke nɔm acie lueel yic ŋadï. So, yïn lɔ kɔ̈k alɔ ke juak. So, apiɛth bï a yen yen lueel en. So, we kɔc kuɔ, ba lec. Yen ka dhiac ke lɛ̈k week. Acän këde na cï rɔt guiir ke piath bï kɔc dɔny mat ku puɔ̈k kɔc. So, aman raan yen ba ŋadï? Abun. Abun ka bï bɛ̈n. Abun ka bï lɔ̈ŋ da bï bɛ̈n looi. Rin kuɔl wek. Ee yen an cɔl Abor Rɛɛŋ. Rɛɛŋ Diŋ. An nyan Thany Kërou. Ku an tiŋ Dɛ̈ɛ̈r. Man Mariar Jɔn Wuɔ̈c. Rin ciëk ka. Ke thiin ba lueel adë. Wën Nhialic ka yeku tääu tueŋ, yen ka ye wɔ pïïr. So, kë ba tääu kënë, na dïn jam, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Rin ke diɛŋdït ë wɔ cï cieŋ wei ke wɔ kïn bɛ yök, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th. We Kërëthäno ye ku dualduɔ̈n, ka ke wadï, awe piɛth gup. Amal mi guɔ, abon ajuru, abon arabon. So, ku dualduɔ̈n, wɔ kɔc cï ŋa, wɔ cï rɔt lë ku wɔ cïn dɔm. So, akun awïc kɛn abï lɔ̈ŋ da bï bɛ̈n guur. Malec na nɔŋ raan cï tɛm piɔ̈u wei, kɔc kuɔ. Malec. Diäär dït ke Dɛ̈ɛ̈r yïk marɔ̈ɔ̈r cä ku diäär thiiken. Ak ŋadï duɔ̈n aba yen yic $200 tënë. Amen. Yeah. Thank you. Yïn cïn Dɛ̈ɛ̈r ma. Yeah. Raan jam ëtënë aya abun akɔ̈k kɔ̈k ku ke nyan Yɔm Akuëi. Dɛ̈ɛ̈r tënë wën. Wën ɣom tënë. Dɛ̈ɛ̈r tënë. Wai Kërëthäno. Ya, ku wai Kërëthäno, wɔ bï kɔc aa ruɔi kedhie. Amen. Kuɛn ë kuɛth acï piɛth. Amen. Nhialic. Yen akan ë can cɔl cɔŋ ku ba rin cɛ lueel. Kan cï jal lueel yen nyan paandiɛ ka cïn ë yï mushkila. Wai Kërëthäno wada. Ku kul looi. Yuku leec, yuku bɛ̈ny leec në kööl ë riääk, ku kööl ë looi la jiŋ ë cï Yecu pinydun ë wël ke wun. Na yuku bɛ̈ny thiëëc ke wɔ mɛt piɔ̈ɔ̈th ku nɔm ku ŋuɔ̈th, ke jɔk acï riɛɛr, wɔ kën ë Nhialic ke nɔm määr. Jal ë rɛɛc ku bɛ̈n ë la jik kek aa ye piny nɔm në. Duk bɛ liec wɔ kɔc cï pïïr ë Kërtho lööm. Yok ɣɛɛr ë Wën ë Nhialic nyuɔɔth loi ŋɛk ke lëu në luɔi cï miɔɔc cïn ye tök. Yok bï piny. Yen ya riɛmda tɔŋ du ciëën. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny de wïc ale, yen ya riɛmda tɔŋ du ciëën. Ku lec bäny, bï pɛɛi ayuel, ku lec bäny, bï lada bɛ̈n, ku lec bäny, ba len ke, ba len ke baŋdɛn de wïc. Jɔt ku tiɛɛm ageer ë bɛ̈ny cïn ye piäät. Amen. Ee rin ku wun ku wa ku cɔŋ dït lɛ̈t. Amen. Wɔ cï Nhialic ba leec në bɛ̈n nyan kɛ̈i da cïn bɛ̈n Australia, wala ye tënë US. US. Okay. Ku cï Nhialic cï cath në riɛlde, acï bɛ̈n mat kenë wɔ, ka yïn yuku lon në rin ku wun ku wa ku jɔŋ dït lɛ̈t. Ku kɔc kedhie, wɔ bï lon. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn lec ku wun Dɛɛr, wun de kɛ̈i de pïïr. piɔ̈u në piathdu ku la cieŋ ku Nhialic de paannhial ku piny. Yïn ë piath ayï lut në thaa thok ku bɛ̈n Baba. Yïn ca leec Baba Yecu Kërtho në cän cïn wɔ caath Baba Yecu wën ë madhɔl. Cä wɔ luäŋ në dhöl yic Nhialic de kɛc de piɔ̈u. Ka naŋ accident cuku cu yök Nhialic de paannhial ku piny, yïn cï wɔ bɛ ben riɛɛrdu ku yïn leecku Baba Yecu Kërtho. Wɔ cï riɛɛr Nhialic de kɛc de piɔ̈u, ye wɔ röt gel, lakin ee yïn wɔ gel Baba. Awala jï kuɔny nyiɛɛi yïn cï kɔc kɔ̈k aca ke caath, aca ke bɛ̈i thaa Baba Yecu Kërtho. Amen. Cï man cïn nyan awundu cïn acath USA bï bɛ̈n la de bɛ̈n mat kɛn wɔɔk. Ku cän ben ba cath ben ba la South Sudan, Nhialic de kɛc de piɔ̈u, yïn abï tɔ̈ kɛn yen Baba Yecu Kërtho. A thiëcdu en ayï ku cɔl ë thaa, bï tɔ̈ paanë Nhialic de kɛc de piɔ̈u. Kɔc cï guëër ë paanë cï man yïn alueel Baba, kan tɔ̈ ku rou ku diäk, yïn tɔ̈ kɛn wɔɔk Baba Yecu Kërtho. Ayuk ŋɔ̈ɔ̈th yïn tɔ̈ kɛn wɔɔk në thaa Baba Yecu wën ë madhɔl. Awala jï tɔ̈ në piɔ̈ɔ̈th kuɔ yic Nhialic de kɛc de piɔ̈u. Bär në wei yic në thaa Nhialic, ku athiëcdu en akɔɔr ku Baba Yecu wën ë madhɔl. Ba lɔ kɛn aye raan apuɔth dhöl yic, ku ciɛt yic Nhialic de kɛc de piɔ̈u. Tɔ̈ të tɔ̈ ke thïn Nhialic de paannhial ku piny, ba thiëcdu bï ya cath kɛn kek Baba. Yïn yïku ŋäär tueŋ, ku wac lɔ në yï cöŋ Nhialic de paannhial ku piny. Awala jï mïth cï ke thaal në kööl Nhialic de kɛc de piɔ̈u. Ee yïn abï cin cï ke looi aba ke thiëëc Nhialic de paannhial ku piny, ku jëm abï ke be thïn Nhialic de paannhial aba ke ba juac në riɛldu Baba Yecu Kërtho. Acïn pïu ye ke gem në rinku, ku cï raan cï riɔp Nhialic de kɛc de piɔ̈u. Amen. Ariɔmdu yen akɔɔr ku Nhialic në thaa Nhialic de kɛc de piɔ̈u, ba paan Anyaŋ ba thiëëc kɛn mïthke. Ku jɔl a kamaan kedhie, ku kɔc kedhie Nhialic de kɛc de piɔ̈u në riɛldu. Acïn raan tëku yiic Nhialic de paannhial ku piny, wai mïthku wɔdhie Baba Yecu Kërtho. Ka ka ya ke thiëëc në rinku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Nhialic cɔu arëët. Nhialic cɔu arëët. Athiɛɛi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiɛɛr ë Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kɛn wɔdhie athɛɛr.